Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Santi Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan bersemangat selalu ya. Teman-teman jangan lupa untuk mengikuti bacaan utama saya seperti biasa dari jam 7 ke 8 malam ini ya. Di tema bacaan sampingan pagi ini, saya akan membahaskan seri kamu yang bikin dia yang lainnya cemburu. Teman-teman, di topik readingan sampingan pagi ini kita akan cuba memperlihatkan apakah sisi kelebihan serta keunikan kamu sehingga membuatkan dia dan orang lain iri dan cemburu terhadap dirimu. Teman-teman, kita lanjutkan saja ke pembacaan umum hari ini bagi mendapatkan pencerahannya. Perlu saya terapkan, general reading ini akan menarik energi orang banyak. Berbijaksanalah dalam membedakan apa yang baik dan apa yang tidak. Teman-teman mohon diberikan semangat serta dukungan semua buat channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teman-teman, bagi memulakan, kita cuba tarik energi kamu dahulu dan kita akan lihatkan apakah yang kamu possess atau miliki sehingga membuatkan dia dan orang lain cemburu terhadap dirimu. Nah, kita akan lihatkan di sini ya. Kelebihan dan keunikan apa yang kamu possess atau kamu miliki sehingga membuatkan dia dan orang lain cemburu akan dirimu. Nah, kita akan cuba lihatkan di sini. Apakah yang kamu miliki sehingga membuatkan dia dan yang lainnya iri dan cemburu terhadap dirimu? Wow, teman-teman, daripada kad yang pertama ini ya, menunjukkan energi kamu yang cukup bebas. Kamu seperti lebih memfokuskan ke arah kehidupan kamu sendiri ya. Kamu seseorang yang tidak akan mengekang, kamu tidak akan mengekang dia, mengekang dirimu, dan kamu seperti banyak sering memberikan ruang ya kepada orang-orang di sekeliling kamu. Nah, in another word, saya menangkap daripada kad yang pertama ini ya, kamu tidak cenderung mengejar. Nah, di sini bukan berarti kamu tidak mahu mengejar. Kamu mengejar apa yang kamu inginkan, tetapi kamu santai. Nah, jika kamu contohnya menyukai seseorang, kamu tidak akan terburu-buru ya, memperlihatkan sisi itu kepada orang lain ataupun dirinya. Kamu seperti memberikan ruang kepada diri kamu dan diri dia dan orang lain. Ada kebebasan. Di sini kamu berjiwa bebas, kamu seorang yang cukup adventurous, berjiwa petualangan. Mungkin ya, sebahagian besar daripada kamu di sini sangat suka travelling, sangat menyukai perkara-perkara yang bersemangat, perkara-perkara yang baru, perkara-perkara yang challenging, mencabar kamu. Nah, di sini ya, jikalau dia dan orang lain melihatkan kamu ya, kamu ini seperti sentiasa ada sesuatu yang baru, sesuatu yang akan kamu lakukan ya, dengan cara yang begitu menarik sekali. Nah, kita akan lihat lagi teman-teman ya. Berjiwa petualangan, berjiwa bebas dan sangat menghargai ya kebebasan ini. Kamu memperlihatkan sisi ya seperti tidak bergantung kepada orang lain. Nah, ini yang dilihat oleh orang lain dan juga si dia. Kamu memperlihatkan sisi yang kamu baik-baik saja, tidak menggantungkan emosi kamu apapun itu ya terhadap orang lain. Di sini teman-teman, kamu seorang yang pencinta kedamaian. A very peaceful person ya. Kamu tidak suka ribut-ribut dengan sesiapa pun. Kamu lebih cenderung seperti jikalau kamu tidak sukakan sesuatu, kamu mungkin akan menghindar atau mendiamkan. Kerana kamu seorang yang sangat pencinta kedamaian, jikalau ada pertengkaran yang berlaku ya dengan adik-beradik di rumah ya, di tempat kerja, kamu akan seperti mendamaikan situasi. Kamu tidak akan memburukkan situasi, tetapi kamu akan mendamaikan situasi dengan seperti memastikan ya semua orang itu tenang-tenang saja dan kamu seperti mungkin memberikan nasihat yang baik untuk mendamaikan mereka. Seperti itu ya. Dan saya juga merasakan kamu ini sangat fokus ya kepada jiwa kamu yang cukup tenang.
Maybe some of you di sini teman-teman ya, beberapa di antara kamu di sini mungkin sangat menyukai ketenangan. Sukakan kepada sunyi sepi ya, tidak suka kepada bunyi bising, suka bersendirian, dan dengan cara ini kamu seperti mencapai sebuah kedamaian. Nah, disebutkan tentang travel tadi teman-teman ya. Mungkin pekerjaan kamu ini memerlukan kamu untuk travelling ya. Nah, lihat di sini teman-teman. Kamu kelihatan cukup menarik sekali ya. Sama ada kamu sedang travelling pergi kerja, ataupun kamu memang seorang yang sukakan travelling ya. Mungkin pekerjaan kamu memerlukan kamu travelling ke merata tempat. Di sini teman-teman ya, ada seorang wanita yang sedang hamil ya. Saya melihat gambar ini dengan begitu jelas ya. Walaupun kamu sedang hamil, jika kamu wanita yang menonton, orang lain tetap look up to you ya, seperti memandang kamu ini cukup menarik. Kamu tidak kelihatan lemah, kamu tidak kelihatan bergantung atau mengantungkan emosi kamu kepada orang lain. Kamu tetap seperti mandiri. Nah, ini terlihat dengan jelas ya. Dan sepertinya orang lain sangat mengagumi ya dengan perilaku kamu. Apa yang kamu suka, seperti kamu sangat sukakan travelling seperti itu ya. Mereka merasakan kamu ini tidak pernah mengenal erti lelah dan penat ya. Seperti sangat suka bergerak, non-stop moving from one place to another seperti itu ya. Dan kamu tetap bertenaga. Nah, kerana ini kamu melakukan sesuatu yang kamu sangat sukai, maka orang lain seperti sangat mengagumi kamu di sini. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Di sini teman-teman mungkin ya, sebahagian daripada kamu mungkin pernah travelling dengan orang yang kamu cintai ataupun keluarga kamu, dan kamu menjalankan tugas kamu ini dengan baik. Mungkin ketika travelling kamu benar-benar ya menjaga setiap orang, menjaga ahli keluarga kamu, menjaga orang-orang yang di sekeliling kamu. Seperti itu ya. Di sini teman-teman answers. Saya menangkap kamu seorang yang cukup inquisitive. Kamu seorang yang ingin tahu, mencari tahu. Kamu sentiasa ingin mendapatkan jawapan ya. Kamu seperti seorang yang cukup penuh dengan curiosity. Kamu ingin mengetahui segala sesuatu itu. Selagi tidak terjawab, kamu tidak akan settle for less. Maksudnya begini, jika ada sesuatu yang kamu hajatkan, kamu inginkan, kamu pasti mendapatkan jawapannya. Jika tidak diberikan jawapan, kamu tidak akan settle. Kamu akan tetap menanti dengan penuh kesabaran. Kamu seorang yang mencari solusi. Kamu seorang yang mencari jawapan. Beberapa di antara kamu terlihat dengan jelas di sini ya. Mungkin sedang travelling, sedang mencari jawapan ini. Saya tidak tahu apa yang kamu cari ya. Tetapi ada sesuatu yang sudah lama kamu cari. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Apakah seri kamu di sini? Kamu akan bermati-matian sehinggalah kamu dapatkan jawapan itu. You won't give up. You won't budge either. Kamu akan tetap seperti berusaha terhadap mendapatkan jawapan itu. Kamu memang orang yang seperti ini ya. Kamu tidak akan berhenti separuh jalan dan tidak mendapatkan jawapan seperti itu ya. Teman-teman, kamu seorang yang cukup baik ya. Kamu yakin dengan alam semesta. Di sini teman-teman saya melihatkan ya. Kamu perlu berhati-hati ya. Kerana saya menangkap energi kamu yang terlalu mempercayai orang di sekeliling kamu. Nah, ketika kamu terlalu mempercayai alam semesta, that is okay. Tetapi jikalau kamu terlalu mempercayai orang-orang sekeliling kamu, seperti bestie kamu, kawan baik kamu, di sini kamu perlu berhati-hati. Kerana kamu terlalu mudah mempercayai seseorang. Kerana kamu sangat menghormati ya, lingkungan, persahabatan, keluarga kamu. Tetapi kita tidak pernah akan tahu siapa yang akan mengkhianati kita nanti. Di sini teman-teman, kamu seorang yang boleh dipercayai. Kawan-kawan kamu bergantung ya kepada kamu. Orang yang kamu cintai juga merasakan kamu ini seorang yang boleh dipercayai, boleh diandalkan. Mereka banyak mencurhat segala sesuatu kepada kamu. Kamu ini seperti a problem solver, pencinta kedamaian dan juga menyelesaikan masalah orang lain. Nah, walaupun ketika masalah kamu belum lagi dijawab, kamu tetap membantu di sini. Nah, ini energi kamu secara keseluruhannya. Saya juga menangkap kamu seorang yang pemikir, bijaksana. Kamu cukup aktif di waktu malam. Dan kamu sering memikir sehingga tidak boleh tidur di waktu malam. Kamu suka bersendirian dan kamu sangat mencintai kesepian.
tidak ada bunyi bising ya. Tetapi ada terlihat di sini teman-teman ya, jiwa kesepian daripada kamu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi menggunakan kad yang sama. Seperti apakah pandangan dia ke kamu detik ini? Di sini teman-teman ya, selain daripada yang tertera di sini, saya juga melihatkan kamu ini cukup ketika kamu beribadah dan berdoa ya, kamu benar-benar yakin dan kamu benar-benar yakin akan diberikan segala sesuatu itu dari alam semesta. Orang lain mengagumi kamu kerana kekuatan ini. Kamu tidak perlukan bukti untuk membuktikannya bahawa doa kamu bakal terjawab, tapi kamu yakin dan pasti. A very confident, begitu you have a very strong faith ya teman-teman ya di sini, dan kamu begitu yakin dengan ibadah dan doa-doa kamu, membuatkan orang lain ya cukup mengagumi kamu walaupun tanpa bukti ya, untuk menguatkan apa yang kamu percayai di sini. Baik teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih jauh seperti apakah pandangan dia ke kamu detik ini, ataupun seperti apakah dia memandang kamu detik ini. Kita mulakan dengan dia, kemudiannya kita akan mengambil satu kad pandangan orang lain ke kamu di sebelah kanan. Kita cuba lihatkan seperti apakah pandangan si dia ke kamu detik ini ketika kamu mendengarkan readingan ini. Dia melihatkan kamu sebagai orang rumahan, seorang yang cukup very good at domestic issue ya, mengendalikan urusan di rumah ya. Walaupun mungkin kamu sibuk bekerja, tetapi kamu cukup balance dan seimbang. Sangat mementingkan pertalian adik-beradik, pertalian kekeluargaan, dan kamu benar-benar seorang yang pandai jaga rumah. Kamu mungkin suka mengemas ya, memastikan keperluan semua orang di rumah ini dipenuhi, walaupun kamu mungkin perlu bekerja keras. Daripada kad ini, dia melihatkan kamu sebagai seorang yang cukup stabil, orang yang berprinsip, orang yang benar-benar sayangkan ya keluarga kamu, orang tua kamu. Tidak kiralah ke mana kamu travelling, kamu tetap akan pulang ke rumah. Kamu seperti seseorang yang mengingati dasar kamu. Where are you from? Kamu tidak pernah melupakan kamu ini dari mana. Orang ini melihatkan kamu sebagai seorang yang benar-benar bijak mengendalikan urusan di rumah. Nah, jikalau kamu mungkin pasangan orang, isteri orang, suami orang, dia melihatkan kamu cukup bijak mengurusin ya, perihal sesuatu yang berkaitan dengan keluarga dan rumah. Sepertinya keperluan adik-beradik kamu ini pasti akan dipenuhi oleh kamu. Kamu pandai menjaga hati orang tua, pandai menjaga rumah, dan juga memenuhi kepenuhan dan permintaan semua. Seperti itu ya. Orang rumahan. Seperti apakah pula pandangan orang lain terhadap diri kamu? Detik ini teman-teman, walaupun tema readingan hari ini mengarahkan kepada seri kamu, saya merasakan orang ini melihat kamu jarang keluar rumah akhir-akhir ini. Mungkin jarang bertemu dengan dia, jarang bertemu dengan orang banyak ya, kerana ada sesuatu yang kamu kerjakan. Maybe at the moment you are working from home. Mungkin kamu hentikan travelling dan bekerja dari rumah. Nah, seperti itu. Dia seperti jarang melihatkan kamu di luar rumah. Ada sedikit energi ke arah itu ya. Kita lihatkan pula seperti apakah pandangan orang lain kepada kamu detik ini. Confidence, wow. Orang lain melihatkan kamu sebagai seorang sosok yang cukup percaya diri. Kamu tahu apa yang kamu mahukan. Kamu tahu bagaimana untuk mengendalikan sesuatu itu dengan baik, dan kamu mempunyai kepercayaan diri yang amazing. Kamu lebih cenderung mendiamkan diri, tetapi orang lain dapat menangkap yang kamu ini seorang yang tidak perlu bising-bising, tetapi kamu memiliki kepercayaan diri yang cukup baik. Tidak berbunyi bising, tidak banyak berbicara, tetapi penampilan kamu, body language kamu mempamerkan sisi keyakinan diri yang cukup amazing. Kamu seorang yang pencinta kebebasan di sini ya. Saya menangkap energi itu. Kamu bebas terbang seperti burung ini, tidak suka dikekang. Kamu seorang yang cukup bersemangat. Sebenarnya di sini teman-temannya memperlihatkan sisi kekuatan kamu yang mungkin tidak kamu sedari. Kamu mempunyai sisi kekuatan yang cukup luar biasa. Tetapi mungkin ya, kebanyakan ataupun sebahagian daripada kamu di sini masih belum menyedari akan kelebihan ini. Orang lain memerhatikan kamu sebagai seorang sosok yang cukup
confident. Kamu cukup aktif di waktu malam, teman-teman ya. Terlihat dengan jelas di sini. Bottom of the deck, wow, empowerment, seorang yang cukup berwibawa. Kamu seorang yang lebih dominasi ya, dominant person. Sama ada dalam keluarga kamu, adik-beradik kamu, terhadap ibu dan ayah, kawan-kawan dan juga perhubungan. Kamu seorang yang cukup mendominasi. You would rather lead than follow. Kamu seorang leader, bukan follower. Nah, orang lain akan menuruti kamu kerana mereka sangat sukakan ketegasan kamu dan percaya diri kamu yang baik. Teman-teman, kita akan lihatkan lagi dengan lebih dalam ya. Apakah sisi kelebihan kamu sehingga orang lain cemburukan kamu? Nah, kita akan mulakan ya. Sisi kelebihan kamu sehingga orang lain cemburukan kamu. Apakah yang membuatkan orang lain, mungkin juga adik-beradik teman-teman ya, sanak saudara yang mungkin turut iri dalam diam, cemburu akan kemampuan kamu? We will never know, you guys. Tidak semestinya orang luar sahaja ya. Kita cuba lihatkan di sini. Apakah kelebihan kamu sehingga membuatkan orang lain, mungkin juga sanak saudara, iri dan cemburu dengan kamu? Seri kamu di sini. Teman-teman, kamu mempunyai kestabilan emosi dan kestabilan minda yang cukup baik. Kamu ini seperti diberi keberkahan ya dari alam semesta untuk memiliki sebuah emosi yang dapat kamu kawal. Contohnya begini, ketika kamu marah ataupun kamu mungkin beremosi ya, very quickly, kamu cepat snap back, seperti akan kembali to neutral. Ketika kamu marah ataupun beremosi, kamu tidak akan berlarutan seperti itu. Kamu cepat seperti mendapatkan kedamaian diri dan mulai back to neutral. Dengan cepat, kamu akan seperti kembali kepada diri kamu. Tidak akan berlanjutan beremosi, ngambek dan sebagainya. Sangat cepat ya, pulih daripada emosi tersebut. Nah, seperti itu ya. Nah, ini membuatkan orang lain kagum kerana mungkin ada orang yang ingin membuatkan kamu marah. Sengaja membuatkan kamu cemburu, mungkin bercerita akan perihal sesuatu untuk melihatkan tindak balas kamu. Tetapi di sini kerana kamu mempunyai kestabilan dari segi emosi dan minda kamu, kamu tidak termakan akan segala sesuatu yang berlaku di sekeliling kamu. Maka ini membuatkan orang lain seperti, wow, agak sukar ya untuk memperdayakan kamu di sini. You are very good with children, teman-teman. Kamu ini seorang yang penuh dengan kasih sayang. Di sini saya menangkap ya untuk kamu yang tidak sempat menjadi seorang ibu. Nah, seperti saya memilih untuk tidak menjadi seorang ibu. Tidak semestinya tidak boleh menjadi seorang ibu, tetapi saya memilih atas alasan-alasan yang tertentu. Nah, apapun alasan kamu ya, sama ada kamu memiliki anak ataupun tidak. Ya, either way. Kamu tetap being gifted. Kamu ada anugerah yang cukup baik dengan kanak-kanak, anak-anak kecil. Semua anak-anak kecil akan tertarik dengan kamu. Entah mengapa. Kamu ini seperti magnet. Jikalau ada anak-anak mungkin ya, adik-beradik kamu, keluarga orang lain, kawan-kawan kamu, mereka pasti tertarik akan datang dekat kamu seperti magnet. Kamu orang yang penuh dengan kasih sayang dan kanak-kanak tidak bisa dibohongi, teman-teman. Children are very sensitive creature. Mereka ini sangat peka. Mereka tahu siapa yang berhati lembut, berhati baik, siapa yang sosok penyayang. Di sini ya, dilihat dengan jelas oleh orang lain. You are very good with children. You don't have to have your own, tetapi kamu walaupun tidak memiliki anak sendiri, tetapi kamu sangat baik dengan kanak-kanak. Anak-anak, mungkin ada beberapa di antara kamu di sini, guru ya, guru tadika, guru asuhan seperti itu, dan you are very good with children. Anak-anak ini ya, anak-anak manusia ini yang kamu jaga ini sangat tertarik kepada kamu. Di sini kerana kamu merupakan sosok penyayang. Maka istilahkan magnet, teman-teman ya. Kamu dapat menarik anak orang lain, anak keluarga, adik-beradik kamu ataupun siapa sahaja dengan begitu mudah. Kamu penuh dengan kasih sayang di sini. Untuk mereka yang tidak mempunyai anak ataupun mungkin mereka seorang ibu, ada yang cemburu kerana anak-anak mereka tidak rapat dengan mereka serapat anak itu dengan kamu. Maka ini menimbulkan rasa cemburu di hati mereka. Nah, saya beri contoh yang terbaik.
Jikalau ada di antara kamu di sini yang mungkin ya tinggal dengan kakak, adik ya, sepertinya mungkin contohnya kamu tidak ada anak, kakak atau adik kamu punyai anak. Anak itu akan tertarik kepada kamu sehingga membuatkan kakak kamu, adik kamu cemburu kerana keakraban di antara kamu dengan anak itu. Nah, seperti itu. Kamu ini membuatkan orang lain cemburu kerana kamu seperti merangkul. No, merangkul is not the right word. Seperti you manage to control everything. Orang dewasa, kanak-kanak kecil juga tidak terlepas. Mereka akan sangat menyukai kamu. Nah, seperti itu teman-teman ya. Kita akan lihat lagi dari sudut pandang orang lain. Selain daripada kamu memiliki minda yang cukup seimbang, emosi yang very balanced, kamu juga menarik ya kanak-kanak kecil, sangat penyayang di sini. Jikalau kamu ada anak, saya merasakan anak kamu cukup rapat dengan kamu, cukup menyayangi kamu. Sehingga ini dikagumi oleh orang lain, ada yang iri. Seperti itu ya, sama ada anak kamu sendiri ataupun anak orang. Di sini teman-teman, kamu seorang yang cukup bijak dalam memilih perkataan. Kalimat yang kamu ucapkan itu berbeza dengan orang lain. Kamu seperti cuba memfilter sebelum kamu bicarakan sesuatu. Kamu seseorang yang akan memikirkan baik buruknya sebuah kalimat itu. Apakah saya patut mengungkapkan ini ataupun adakah saya patut berbicara seperti ini? Ketika kamu ngomong itu teman-teman, kamu akan renungkan dahulu. Kamu akan fikirkan dahulu. Bukan sebarang ngomong. Dan kamu tidak akan ngomong kosong. Ini membuatkan orang lain yang mendengar merasakan kamu ini bijak. Orang yang cukup cerdas. Kerana apa yang kamu ngomongkan, apa yang kamu katakan itu berasas. Meaning it means something. Jikalau tidak penting, kamu tidak akan ungkapkan. Kamu tidak akan membuang waktu. Di sini kerana kamu seorang pencinta kedamaian. You got the right words. Sentiasa ada perkataan-perkataan yang baik yang menyejukkan hati orang lain. Pencinta kedamaian. Maka seperti jikalau ada situasi yang sedang bertengkar, ya mungkin ada ribut-ribut di rumah, kamu akan cuba damaikan. Dan when you start to step in, ketika kamu mulai melangkah masuk untuk mendamaikan situasi, kamu bijak menggunakan kalimat yang tepat. Kamu ini diberikan keberkahan, anugerah untuk mengungkapkan perkataan-perkataan yang indah. Tidak perlu skrip. Tidak perlu menulis untuk skrip. Teman-teman, bukan semua kita ini ya dilahirkan dengan kebolehan, kemampuan natural untuk mengungkapkan sesuatu. Nah, saya sentiasa embrace kelemahan saya. Jikalau saya merasakan saya tidak natural seperti tarot reader lain, saya ada skripnya. Untuk opening and closing seperti itu. Kerana saya akui teman-teman, I am not a natural speaker. I was not born a natural speaker. Tetapi saya ingin mencuba memberikan yang terbaik untuk kamu. Nah, di sini teman-teman, kamu dianugerahkan mempunyai kelebihan ini. Don't have to use script. Tidak perlu menggunakan skrip. Kamu mampu berkomunikasi dengan baik. Nah, ini kelebihan kamu. Nah, jikalau orang lain memandang, mereka like, wow, amazing. Kamu boleh bertutur bicara dengan begitu baik tanpa perlu planning seperti itu. Maka orang ramai cuba merendah-rendahkan kamu kerana mereka merasakan cara kamu berbicara itu berbeza. Mereka tidak sukakan. That is their problem, not yours, guys. Itu masalah mereka, bukan masalah kamu. Yang penting, jadi diri kamu sendiri. Be comfortable under your own skin. Kamu perlu selesa menjadi diri kamu. Jangan terpengaruh atau menjadi orang lain. Di sini kamu diberikan keberkahan ya, dengan kalimat-kalimat yang cukup indah yang hadir dari bibir kamu. Orang lain suka mendengarkan kamu. Mungkin tutur bicara kamu yang lembut, yang making sense, yang meninggalkan kesan kepada mereka. You have got that gift. Kamu ada kelebihan ini. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Dan kelebihan kamu dari segi bertutur ini membuatkan kamu seorang yang cukup tampan, seorang yang cukup cantik. Sehingga orang lain, lawan jenis yang lain akan jatuh hati, jatuh cinta ketika mendengarkan kamu berbicara. Ini yang membuatkan orang lain cemburu dan iri. Di sini teman-teman, a blessing on your wisdom. Nah, begitu sinkron ya. Sudah saya katakan tadi ya, ketika kamu mampu berbicara dengan baik, ini mempamerkan kamu sebagai seorang yang cukup cerdas, bijaksana. Kamu seorang yang benar-benar logik,
menggunakan kebijaksanaan kamu, maka ini explain the first card. Mengapa kamu mampu ya ketika beremosi dengan cepat kembali neutral ataupun secara it's like nothing happen, seperti itu ya. Kamu kembali tidak akan berlanjutan dengan emosi, ngambek, marah yang berlanjutan. Kamu tidak akan seperti itu. Kerana kamu orang yang bijaksana. Kamu fikirkan apakah ini berbaloi jikalau kamu berlanjutan emosi. Kamu seorang yang cukup bijak, pandai menyelesaikan masalah, masalah kamu, masalah orang-orang di rumah, masalah di tempat pekerjaan, ataupun masalah dengan si dia. Kamu sering-seringan yang memberikan solusi di sini. Orang yang kamu cintai juga merasakan kamu ini berseri-seri kerana dia dapat merasakan kamu ini bukan calang-calang orang. Di antara semua cewek-cewek, cowok-cowok yang dia kenali, dia terpaksa akui that you are smart, yang kamu ini bijak. Ada kebijaksanaan kamu yang membuatkan dia dan orang lain kagum. Nah, ini yang diiri, dicemburukan oleh orang lain. Cepat sekali untuk kamu menyelesaikan isu-isu ya. Kamu memang cepat dan seperti very quick ya. Begitu cepat menyelesaikan isu. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Kelebihan kamu di mata yang lain, seri kamu. Kamu seorang yang cukup mendukung. Nah, this is a very wow part of you. Nah, mengapakah saya berkatakan sedemikian? Walaupun orang lain iri dan cemburu, teman-teman, kamu orang yang cukup baik hati. Orang lain mengatakan kamu ini macam-macam. Tidak sukakan cara kamu bertutur, merasakan kamu mungkin ya, I don't know you guys, like menggunakan skrip seperti itu ya. Tutur bicara kamu yang tidak enak. Tetapi teman-teman, walaupun itu diberikan kepada kamu, kamu tetap mendukung. Kamu orang yang penuh dengan semangat yang baik. Kamu orang yang baik hati. Kamu sedar orang lain memperkatakan kamu. Tetapi kamu tetap seperti, tidak mengapa. Maafkan saja. Kita semua ini berbeza, teman-teman. Kamu tetap mendukung. Walaupun kepada musuh kamu, orang yang tidak menyukai kamu. Mungkin ada keluarga si dia atau siapa saja yang mungkin tidak senang dengan kamu, kamu tetap, it's like putting all the differences aside. Kamu tetap seperti menepikan ya, perbezaan di antara kamu dengan orang lain. Tetapi kamu lebih cenderung memfokuskan kepada the positive side of a person. Kamu lebih fokus kepada memandang kekuatan seseorang itu. Sesuatu yang positif. Kamu tidak memandang kepada sesuatu yang negatif. Di sini teman-teman ya, kerana kamu sering memberikan dukungan dan semangat, maka alam semesta membuka jalan untuk memberikan dukungan ini kepada kamu. Ketika orang mencaci cela kamu di sini teman-teman, memperlekehkan kamu, merendahkan kamu, kamu tetap bangkit, kamu tetap berjalan. Kerana kepercayaan yang begitu kuat kepada alam semesta. Having a very strong faith when you pray. Doa-doa ini terjawab. Ketika orang ingin menekan kamu, memburukkan kamu di mata orang lain, you are up. Lebih mereka menekan, lebih mereka menurunkan kamu, you come up. Ini terlihat dengan jelas di sini. Kerana kebaikan kamu yang sentiasa mendukung, support others. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Di sini teman-teman, kamu ada aura healing yang cukup baik. Ketika sama ada hubungan kamu ya dengan orang lain ataupun si dia yang kamu cintai ini, sama ada hubungan itu jadi ataupun tidak, kamu memberi aura healing yang cukup baik. Kamu seorang pemaaf dan kamu tidak akan berdendam. Jikalau kamu marah pun teman-teman, seperti kad yang pertama, sekejap sahaja. Nah, di sini ketika orang lain cuba trigger you, membuatkan kamu marah, merendah-rendahkan kamu, kata kamu begini begitu, mereka cuba rendahkan kamu di sini. Tetapi teman-teman, kamu tidak termakan dengan iri dan cemburu mereka. Kamu langsung tidak termakan kerana kamu memfokuskan kepada kebaikan. Nah, ini berbalik kepada kad di pihak kamu, confidence. You have the level of confidence that others do not have. Kamu sangat confident dan yakin dengan diri kamu sendiri. Maka kamu tidak termakan dengan kata-kata orang yang cuba merendah-rendahkan kamu. Nah, kata-kata ini berlandaskan apa secara psikologinya? Jikalau ada orang yang mengatakan kamu, secara psikologinya, psychologically, kerana mereka cemburu, kerana mereka iri, mereka melihatkan kekuatan kamu yang tidak mereka miliki.
Secara psikologinya mereka ingin menjadi seperti kamu. Maka mereka men-trigger kamu, merendahkan kamu. Tetapi kamu tidak termakan dengan kata-kata ini. Now, this is something amazing about you. Kamu lihat kad di pihak kamu di sini. Confidence. Tetap terbang tinggi di awang-awangan. Lakukan kerja kamu sendiri. Kamu seorang yang cukup powerful, teman-teman. Seseorang yang cukup mendominasi. You are the leader, not the follower. Maka orang lain melihatkan sisi kelebihan kamu yang berseri-seri di sini dan iri dan cemburu. Di sini, teman-teman, unity where once there was. Kamu seorang yang akan menyatukan kepada sesuatu yang berpecah. Contohnya seperti mungkin ya, ini balik kepada pertengkaran ya, sesuatu yang tidak baik-baik saja dalam keluarga ataupun dengan sanak saudara, mungkin ada salah faham, pertengkaran. Kamu seseorang yang akan menyatukan mereka kembali. Ini balik kepada pencinta kedamaian. Kualitas yang kamu miliki sehingga seri kamu ini bikin dia dan yang lain cukup cemburu. Kita akan lihat, teman-teman. Ini daripada pandangan orang lain kepada kamu. Kita cuba lihatkan daripada pandangan orang yang kamu cintai. Soalannya begini, teman-teman ya, saya juga sedang memikirkan apa yang perlu ditanyakan di sini. Kita cuba lihatkan apakah yang membuatkan si dia iri atau cemburukan kamu. Apakah ada pengaruh terbesarnya kamu dalam hidupnya sehingga kadang-kala ya dia mungkin cemburu dan iri terhadap diri kamu. Kita lihatkan pula kepada seseorang yang kamu cintai. Kamu sudah melihatkan, teman-teman ya, mengapa orang lain, orang sekeliling kamu, even sanak saudara kamu yang mungkin ya iri dan cemburu kepada kelebihan seri kamu di sini. Kita lihatkan dari sudut pandang orang yang kamu cintai. Mengapakah dia iri dan cemburu? Apakah ada sesuatu yang kamu lakukan di sini? Ini begitu mudah untuk diinterpretasikan, teman-teman ya, kerana kamu merupakan seorang yang cukup fokus. Ini balik kepada pemikiran kamu yang bijaksana. Kamu tahu apa yang seksi, teman-teman. Seksi bukan kerana kamu tampan. Seksi bukan kerana kamu cantik. Tetapi ketika kamu membuka mulut kamu dan mengutarakan pendapat kamu, saranan kamu. Di sini, ketika hadirnya Ace of Swords ini, teman-teman ya, yang cukup bersinar-sinar dengan gold dust ini ya, kamu lihat sendiri ya, dengan warna keemasan ini, memperlihatkan sisi fokus kamu, kesedaran kamu yang cukup tinggi, kebijaksanaan kamu. Dan ini, teman-teman, secara tidak langsung mendorong ke arah your self-confident. Kamu cukup tajam dari segi fikiran, cukup tajam dari segi sesuatu, mudah menangkap, mudah menyelesaikan isu. Maka dengan begini, teman-teman ya, kamu kelihatan sangat menarik di mata si dia. Dia merasakan kamu mempunyai pemikiran yang cukup tajam, seorang yang cukup bijak, dan seorang yang cukup percaya diri. Keyakinan yang seperti ini adakala membuatkan dia cemburu kerana kamu dapat menarik lawan jenis dengan mudah. Dia takut ketika lawan jenis yang lain memerhatikan kamu, mendengarkan kamu, mereka pasti akan tertarik dengan kamu seperti mana dia tertarik dengan diri kamu. Kita akan lihat dengan lebih jauh ya, apakah yang membuatkan dia iri dan cemburu akan diri kamu. Nah, di sini bersebelahan dengan The Emperor. This make you even greater. Teman-teman, kamu seorang yang berstandard, berkualitas tinggi. Kamu cukup cerewet dan kamu memastikan standard itu ditepati ataupun meeting your standard seperti itu ya. Kamu ada ketetapan cara. Nah, ini sangat perfect di mata si dia. Walaupun kamu cerewet, kamu pastikan segala sesuatu itu berjalan dengan cukup perfect, sempurna. Kerana kamu seperti sangat fokus, sangat mengutamakan apa yang kamu lakukan, apapun yang kamu lakukan. Sangat fokus dan sangat mengambil peduli dan mengambil berat akan apa yang kamu kerjakan. Jikalau kamu kerja, jikalau kamu jalankan sesuatu, kamu jalankan seperti seorang emperor. Kamu pastikan ya, ada hasilnya. Nah, ini teman-teman ya, membuatkan orang yang kamu cintai merasakan standard yang begitu tinggi ini ya, sudah pasti akan menarik lawan jenis dengan begitu mudah.
Di sini ada Two of Cups. Dia cemburu ketika kamu berbicara, bertemu, mungkin dengan rakan-rakannya, lawan jenis yang lain, kawan-kawan kamu yang lain, ya, atau mungkin saudara mara kamu yang lawan jenis. Dia akan cemburu kerana dia tahu ketika seseorang menghampiri kamu, mereka pasti tertarik. Pasti tertarik. Orang ini yang kamu cintai begitu yakin kamu dengan begitu mudah dapat menarik perhatian orang, perhatian lawan jenis dengan begitu mudah. Sama ada orang itu tua ataupun muda. Kamu tahu teman-teman, di usia kamu kini, ya, orang yang jauh lebih muda dari kamu, yang mungkin boleh dijadikan anak kamu, tetap tertarik, jatuh hati dengan kamu di sini. Nah, ini yang dia perhatikan. Nah, ketika dia perhatikan ini, dia menjadi seperti kurang keyakinan diri, merasakan dirinya tua. Apakah orang muda lain yang tertarik dengan kamu? Kamu bakalan tertarik dengan orang muda yang lain, seperti itu. Dia merasakan seperti kamu mungkin akan ke arah itu, maka menjadi insecure, cemburu. Ketika dia cemburu, dia jadi posesif. Ketika dia jadi posesif, dia jadi cukup ego, tidak mahu memperlihatkan sisi kelemahannya kepada kamu. Nah, ini cara dia cover, menutup segala sesuatu yang dia rasakan kepada kamu. Tetapi sebenarnya teman-teman, orang ini bukan cemburu yang besar sahaja. Orang yang kamu cintai ini sangat cemburu pada kamu. Khususnya jikalau kamu rapat dengan lawan jenis yang baik ataupun dengan adik-beradiknya sendiri. Dia cukup cemburu kerana dia memiliki hasrat yang cukup besar untuk kamu. Tetapi masalahnya apa? Dia tidak pernah menonjolkan sisi ini kepada kamu. Di sini ada Nine of Wands. Teman-teman, kamu tahu mengapa dia dengan begitu mudah iri dan cemburu dengan kamu. Kerana ada kalanya sifat kemandirian kamu, your self-confidence, kamu pencinta kebebasan. Ada kalanya kamu membatasi diri kamu dari dia daripada bertemu. Walaupun orang ini mungkin, ya, orang yang kamu cintai ini ingin benar-benar bertemu dengan kamu. Tetapi kamu ada kalanya kerana terlalu sibuk, mempunyai fokus ataupun keutamaan yang lain, kamu tidak memfokuskan dia. Nah, walaupun kamu cukup mencintai dia, tetapi kamu lebih fokus ke arah apa yang lebih penting. Ketika kamu membatasi diri, tidak bertemu, mungkin menunda pertemuan, menunda sebuah perbualan, ini membuatkan dia seperti merasakan kamu ini tarik hulur. Dia merasakan kamu ini membuatkan dia perasaan dia seperti berdebar-debar untuk mengejar kamu. Kerana ketidakkepastiannya, sama ada kamu masih inginkan dia ataupun tidak. Kerana di sini kamu bukanlah orang yang beremosi. Remember guys, ketika kamu beremosi, kamu akan snap back. Kamu akan keluar daripada emosi ini dan kembali neutral. Ini sesuatu yang tidak difahami oleh orang lain dan orang yang kamu cintai. Kamu bukan sengaja menjaga batas atau menjaga jarak. Kamu cuma fokuskan mungkin kepada pekerjaan, keluarga kamu. Nah, ini memberikan dia impresi seperti tarik hulur, menjaga batasan, menjaga jarak, tidak mahu berkomunikasi. Maka membuatkan dia mengejar dan mengejar kamu. Ketika mungkin masih tidak ada komunikasi daripada kamu, tidak ada pertemuan, dia menjadi cemburu, insecure. Wow, di sini teman-teman Chariot. Teman-teman, mengapakah dia sangat iri dan cemburu kepada kamu? Kerana kamu seorang yang fokuskan kepada kejayaan. Ketika kamu ingin berjaya, kamu mampu bangkit kembali. It's matter of time. Sooner or later, kamu tetap akan bangkit kembali. Dia pernah melihatkan sisi keterpurukan kamu ketika kamu berada di titik yang paling rendah. Tetapi dia juga dapat melihat ketika kamu bangkit kembali. Orang ini cemburu ketika kamu dapat bangkit kembali dengan begitu pantas dan begitu mudah. Kerana ada dorongan yang kuat di hati kamu untuk berjaya. The Chariot mempamerkan sebuah perjalanan yang cukup panjang yang sudah kamu lalui. Likar-liku kehidupan kamu. Cuba bertahan untuk berjaya. Semua ini sudah dia perhatikan. Maka dia kagum dan iri akan kemampuan kamu yang mampu bangkit semula daripada titik terendah. Sementara dia mungkin masih lagi cuba mengupayakan. Kamu mungkin lebih berhasil, mungkin lebih cepat berhasil daripada dia. Maka dia agak iri dan takut
Ketika kamu berjaya nanti, apakah kamu akan meninggalkan dia? Apatah lagi kamu dapat menarik lawan jenis yang lain dengan begitu mudah. Di sini teman-teman ada Page of Pentacles. Dia sedar kamu ini bukan calang-calang orang biasa. Kamu merupakan seorang pekerja keras, boleh diandalkan, boleh diharapkan, cukup bertanggungjawab dan penuh dengan perencanaan. Kamu tidak akan melakukan sesuatu berlandaskan being impulsif. Kamu penuh dengan perencanaan. Jika kamu melaksanakan sesuatu itu teman-teman, ini sudah dihitungkan, mungkin bertahun-tahun lamanya. Sebuah perencanaan yang sudah direncanakan. Ini membuahkan hasil kerana penuh dengan perencanaan. Nah teman-teman, memang benar di akhir kata, segala sesuatu itu terletak di tangan Tuhan. Tetapi jangan lupa, when you fail to plan, you are planning to fail. Maka begitu penting untuk kita merencanakan sesuatu, kemudiannya memasrahkan rencana itu di tangan Tuhan dan alam semesta. Tetapi jangan memasrahkan ketika kamu tidak merencanakan, tidak mengupayakan. Nah ini arti tawakal itu teman-teman perlu ada usaha. Tetapi setelah segala itu kamu lakukan, then you put your trust to the universe. Begitu teman-teman Di sini teman-teman, dia merasakan kamu seorang yang penuh dengan perincian, seorang yang cukup teliti, dan dengan perencanaan ini teman-teman kamu menjadi orang yang cukup berhasil. Ini bukan saja dia yang iri bukan saja dia yang cemburu, tetapi orang lain juga turut seperti itu. Melihatkan hidup kamu yang semakin ke depan, semakin berhasil. Teman-teman, di sini ada the lovers. Mengapakah dia iri dan cemburu kepada kamu? Begitu mudah untuk terjemahkan kad ini. It's exactly like Beauty and the Beast. Kamu lihat orang yang berakar ini teman-teman It's exactly like Beauty and the Beast. Di sini jikalau kamu seorang wanita yang menonton, saya percaya kamu seorang wanita yang cukup menarik, cukup beautiful. Kamu seorang yang benar-benar cantik. Jikalau kamu seorang lelaki yang menonton, kamu ini benar-benar tampan. But your opposite, orang yang kamu cintai tidak secantik itu, tidak setampan itu. Dia sedar itu. Maka ada insecurity yang membuatkan dia merasakan tidak selamat kerana takut orang secantik kamu, setampan kamu akan melirikkan mata kamu ke orang lain. Kerana di sini terlihat dengan begitu mudah begitu jelas maksud saya, begitu mudah untuk kamu menarik lawan jenis yang lain. Dia seperti kurang percaya diri dan takut kamu pergi meninggalkan dia. Zodiak terkuat yang terbaca hari ini merupakan Gemini, Gemini teman-teman Gemini yang paling kuat, Aries, Cancer. Itu yang paling kuat terbaca di sini. Dan ada kehadiran zodiak yang lain seperti Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Yang tidak terlihat setakat ini, ada teman-teman Two of Cups, lebih ke arah Cancer tu. Cancer kuat kerana ada Chariot, Cancer, Pisces, Scorpio. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi kita cuba lihatkan. Saya hanya akan membuka 3 kartu. Menurut dia dan yang lainnya, apakah 3 hal yang menunjukkan seri kamu, kelebihan kamu, kekuatan kamu kepada yang lainnya, sehingga mewujudkan perasaan iri dan cemburu? Nah, kita lihatkan di sini teman-teman Orang lain cemburu dan iri teman-teman kerana secara psikologinya mereka insecure. Tetapi kamu berbeza di sini. Kamu mempunyai kepercayaan diri yang baik. Maka kamu tidak akan termakan dengan apa yang mereka rasakan, seperti apa mereka remehkan terhadap diri kamu. Kita lihatkan kepada 3 perkara seri kamu yang paling utama. 3 seri kamu yang paling utama yang bikin dia dan yang lainnya cemburu. Voyage. Wah, ini banyak menunjukkan ke arah perjalanan sebuah perjalanan. Saya merasakan kamu ini bijak merencanakan. Kamu seorang yang sangat bijak merencanakan sesuatu. Terlihat dengan jelas daripada Page of Pentacles tadi.
Perencanaan ini berbuahkan hasil. Your diligence is paying off. Seperti itu ya. Ketekunan, kerja keras kamu benar-benar berbuah manis. Di sini teman-teman, orang lain melihatkan kamu ya, dan dia juga seorang yang penuh dengan ketelitian. Jikalau diberikan perjalanan yang seperti ini ya, kamu dapat menjalaninya dengan begitu baik. Kerana kamu penuh dengan perincian, perencanaan. Kita lihat lagi ya. Di sini teman-teman, kamu tidak peduli akan the shade of grey di sini ya. Sesuatu yang ada kalanya membuatkan orang lain sedih. Nah, ini kata-kata yang tidak baik dari orang lain ya. Sesuatu yang sebenarnya boleh ataupun agak terkesan ya, jikalau kamu mendengarnya, tetapi kamu tidak terkesan. Kamu tidak terkesan akan sesuatu yang seperti itu. Sesuatu yang kabur, sesuatu yang kelabu, berwarna grey ya. Kamu seperti, di sini ada beberapa energi sebenarnya. Jikalau ditinggalkan kesepian, contohnya hubungan long distance relationship, kamu tetap mampu mandiri. Kamu tidak menggantungkan emosi kamu kepada orang lain. Kamu berani berkatakan tidak jikalau hubungan itu not working out. Kamu berani ditinggalkan sendirian. Kamu berani berkatakan tidak kepada yang lain, lebih mengatakan iya kepada diri kamu. Nah, ini kelebihan kamu, ini kekuatan kamu, ini seri kamu. Ketika orang ingin menjatuhkan kamu, mereka tidak berhasil. Teman-teman, raindrops. Di sini teman-teman, kamu seorang yang really take it easy. Akan bermain hujan ya, mandi di bawah hujan ini. Kamu sangat menyukai hujan ini teman-teman, yang juga memperlihatkan kekuatan jiwa kamu. Ketika hari hujan, kamu menggambarkan ini merupakan keberkahan dari alam semesta kepada kamu. Kamu seorang yang menyediakan payung sebelum hujan. Tetapi ketika kamu basah satu badan, kamu tidak akan takut kepada hujan itu lagi. Kalau sudah basah, teman-teman, might as well kita main saja dengan hujan itu. Tetapi kamu seorang yang akan menyediakan payung sebelum hujan, penuh dengan perencanaan. Perencanaan kamu tetap berjalan dengan baik. Nah, ini sesuatu 3 hal teman-teman ya, yang membuatkan kamu berseri-seri. Dan kamu juga merupakan orang yang mendukung. Ketika orang lain tidak memiliki payung ini ya, walaupun ini mungkin musuh kamu, kamu tetap akan sharing payung ini ketika hari hujan. Ini memperlihatkan sisi kebaikan kamu. Maka alam semesta sentiasa memberikan keberkahan kepada diri kamu. Lebih banyak orang mengata, lebih banyak orang yang ingin merendahkan kamu, menjelekkan kamu, kamu akan tetap naik. Nah, biarkan saja apa yang orang lain ingin kata, kerana ini akan membantu kamu. Di sini teman-teman, keyakinan itu berkesan ya ketika kamu apply it. Di sini saya menangkap energi mungkin ada beberapa di antara kamu ya yang memiliki keyakinan ini tetapi tidak pasti. Seperti mungkin ya kerana kata-kata orang di sekeliling kamu ini mengecilkan kamu, membuatkan kamu feel so small, sengaja untuk mengecilkan harapan kamu di sini. Kata-kata orang di sini sengaja untuk menurunkan kepercayaan diri kamu di sini. Di sini teman-teman, kamu merasakan ada kalanya ya cukup bersendirian, kesepian. Kamu seperti merasakan mengapakah mereka tidak berpihak kepada kamu. Sebenarnya teman-teman, kerana mereka takutkan kamu. Mereka takutkan kelebihan kamu, mereka takutkan kemampuan kamu. Kerana ini terlihat dengan jelas. Baik teman-teman, kad terakhir yang akan saya buka ya di bacaan hari ini. Seri kamu teman-teman. Apakah pesan yang harus kamu dengarkan dari alam semesta tentang kelebihan serta keunikan diri kamu detik ini? Begini teman-teman, mungkin juga ada pesan-pesan yang tertentu yang kamu perlu titik beratkan. Nah, ketika kamu merasakan kesepian, tidak ada yang mendukung ya, sekuat mana sekalipun. Ketika orang ini sering mengata dan mengata, pasti kamu merasakan sedih di sini ya. Kerana kamu seorang manusia, ada hati, ada perasaan di sini. Kamu dengarkan pesan-pesan ini yang ingin disampaikan oleh alam semesta untuk menguatkan diri kamu. When you believe you can, you are halfway there. Ketika kamu mulai mempercayai yang kamu mampu melaksanakan sesuatu, teman-teman, kamu sudah pun sampai separuh jalan. Hanya dengan mempercayai. Tetapi jikalau kamu tidak mempercayai, kamu tidak akan memulakan sebuah langkah yang positif. Tetapi ketika kamu sudah mempercayai,
kamu sudah sampai ya di titik tengah. Maksudnya sudah sampai separuh jalan. Maka kamu perlu yakin dan mempercayai. Stop thinking and start doing. Beberapa di antara kamu atau sebahagian besar daripada kamu di sini sering memikirkan tetapi tidak ada aksi. Masih belum memulakan sebuah aksi. Di sini alam semesta ingin kamu stop thinking. Sudah-sudah dengan berfikir. Mulakan sebuah aksi yang nyata. Walaupun langkah itu kecil, tetapi mulakan sebuah aksi. God understand our prayers, even when we can't find the word to say them. Ada ungkapan-ungkapan yang ingin kamu sampaikan ketika kamu beribadah. Mungkin kamu ingin mencari perkataan yang tepat, kalimat yang tepat untuk diungkapkan agar Tuhan memahami. Tetapi ketika kamu gagal mendapatkan kalimat yang paling sempurna, Tuhan memahami setiap doa kita. Walaupun kita tidak mampu mencari perkataan atau ayat yang tepat di sini. Dia tahu apa mahu kamu. Dan dia akan berikan kepada kamu ya. Walaupun tidak kamu ungkapkan dengan tepat di dalam doa kamu. Mungkin ya ramai di antara kamu yang sering berdoa. Merasakan kamu ini mungkin tidak pandai berdoa. Kamu merasakan kamu tidak pandai mengambil hati Tuhan. Kamu tidak perlu mengambil hati Tuhan. Dia melihat ke hati kamu. God knows your heart. Begitu teman-teman ya. Do good and good will come to you. Ini seperti satu karma. Ketika kamu melakukan sesuatu yang baik kepada musuh kamu, orang yang memperlekehkan kamu, merendahkan kamu, orang yang mencaci cela, mengata kamu kerana mereka iri dan cemburu, kamu tetap melakukan sesuatu yang baik ya. Kamu membalas ini dengan kebaikan, dengan mendukung, support dan sebagainya. Maka kebaikan akan diberikan kepada kamu. Ini karma teman-teman. Hukum tabur tuai ya. Apa yang akan kita tabur, apa yang kita tabur itu yang akan kita tuai. Maka berhati-hati ya ketika passing remarks, mengata-ngata orang. Kamu perlu berhati-hati teman-teman ya. Kerana apa yang kita ungkapkan dari bibir kita itu merupakan doa. Nah, ketika kamu mengata orang, itu doa kamu kepada orang lain, itu perlu dititik beratkan. Every moment is a fresh beginning. Teman-teman, walaupun mungkin ada beberapa di antara kamu yang baru memulakan, mungkin baru memulakan sebuah perniagaan, melakukan sesuatu, mungkin di usia yang seperti saya. Teman-teman, tidak ada yang terlambat. Setiap momen yang terjadi itu merupakan permulaan yang baru. Jangan patah semangat. Jangan patah hati mengatakan, aduh kak, saya sudah tua, baru ingin jadi bos sendiri. Tidak ada yang terlambat ya. Tidak ada yang terlambat. Don't just see, feel. Ada kalanya kamu disarankan untuk jangan hanya melihat berdasarkan mata kamu. Rasakan, feel it. Feel the vibration. Rasakan di intuisi kamu. Maka dengan ini kamu dapat seperti menyelaraskan ya energi kamu dengan jauh lebih baik. Jangan hanya berlandaskan apa yang kamu lihat, tetapi rasakan. Nah, ini saranan daripada alam semesta untuk kamu. You are capable of all amazing things. Sebenarnya kamu ini berkemampuan untuk mewujudkan segala sesuatu yang luar biasa. Alam semesta akan membuka jalan ini untuk kamu. Kamu lihat ada cahaya yang terang ya, mengarahkan kepada kamu di sini. Teman-teman, kamu ini berkemampuan. Cuma kerana mungkin direndah-rendahkan ya, diperkatakan oleh orang banyak. Kamu menjadi begitu kecil. It makes you feel so small. Sebenarnya, kamu sangat besar dari dalam ya. You are capable of all amazing things. Nah, ini saranan daripada alam semesta yang perlu kamu renungkan. Nah, teman-teman, untuk kamu yang mungkin ingin melihat initial ya. Initial seseorang yang berdealing dengan kamu. Seorang yang cukup cemburuan ya. Posesif. Mungkin kamu ingin tahu ya. Siapakah dia? Ataupun ini mungkin ya. Rakan-rakan kamu, adik-beradik kamu, bestie kamu, buddies kamu, kawan-kawan, rakan sekerja. Kita lihatkan jikalau ada initial mereka di sini. Jikalau tidak apa teman-teman, biarkan sahaja teman-teman ya. Sebenarnya menurut saya initial ini tidak begitu penting. Tetapi kerana ini adalah permintaan kamu, maka saya bukakan saja. Baik teman-teman, di sini ada huruf A, Alpha, U uniform, L 5, M Mike, P Papa,
I India, D Delta, E Echo, N Norway, R Romeo, X X-ray dan terakhir sekali ada alfabet ataupun huruf W. Teman-teman, saya harap kelihatannya, mungkin kamu boleh zoom untuk mendapatkan kejelasannya terhadap initial ini. Dan sekali lagi teman-teman, A U L M P I D E N R X W. Nah, hampir spelling out the word denial, ya. Seseorang yang menafikan perasaannya kepada kamu. Terlihat dengan jelas di sini, teman-teman, ya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love, you guys. Terima kasih. Salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di bacaan utama saya di malam nanti. God bless you all. Bye. Take good care.